Ya, malo, whaftai, ia lele ile nei fo i tula fiafi. Whaftai ile tua, ile na tausinga, ile soifua, ma le ola, ia leo o mawhai o na tanto o lia mai foi. Ia le nei fo i vaenga o le asunga fua le nei. Ia whaftai ile tua ile na tausinga. Ia sa ia leo leo, leo tau fafo, leo fale. Nisi fo i sa whiangai ma ngā ruenga, ia talitono le nā ua mai a fo i nisi o ngā ruenga. Ia ua matalia fo i nisi fo i alato ngā ruenga o le nei a fiafi. Ia o le ingai ave le tua o lo whapea na solonga manuia. Ia tulanga o tātou fuafuanga i peo na iai le nei asu. Ia o le tātou proklame le nei o le manai o le manawa o ngā ruenga. Ia le fua ma se lua toi fo i masio tamanei ia anai taltofi. Ia e tau ave tulanga o le tātou proklame le nei a fiafi. Ia iai la fo i le manatu. Ia o le manai o le manawa o ngā ruenga o le anganga o le nei proklame. Ia e moni atu sina upu mai le fionga le tua. Ia e tauto lua fo i mautou. Ia me se tātou uma. Ia awalo whaiva i tātou i o tātou tofi tau ave. I le aso ma le aso. Ia i le nei lai tula fiafi. Ia whatalofa lo ia tua i swafa manu malo Yesu Keriso Nazareta. O te whatalo fatu i le pa i o lau whafonga. Le sui sunga i whawhengai ngam whatua. Ia tainani fo i le loloa le tātou tino i lato uma o mawhai na maua le avanoa i whafonga ma iei le nea fiafi. Ia whatalo fatu i ante utou. Whapitoa fo i whatalofa i nei ta mama na tina matua. O lo whapea o na tāmta pua i tono mauta malawa. Ia o alo whaiva le tātou tunu i whiau mga aluenga. Ia le talo i le tua. Ia maua pea le soifua. Lau le lei ia mesi fo i le whautautanga mai le li. Ia awala fo i whatino ino o tātou tofi matiti. Ia au le neitula. Ia o le au saunia si tātou titalo. A mata il tātou proklame o le manai o le manawa o ngā aluenga. Ia ona tātou whase e lo le i vaenga pia masenei tātou proklame. Tātou titalo o lo mātou tamai o le langi le tua le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Mātou whafo i le nganga o le whaftai i la o fio. Ia o mātou tonu manuia mai fo i le neitu la fiafi. Ia o mātou iei fo i le amatanga o le mātou polokalame nei o le manai o le manawa o ngā luenga. Ia titalo lava i le nganga ma le whamawalano. Ia e whaia fua lava le nei au nanga. Pe au noa ma le whatasi mai o lo nganga pa ia. Talo whapa ia mai mātou. A wale tautalengi o lau fionga pa ia. Ia alu mane mana, ia ele mamalu o lau fio. Ia i fo fia i o mātou loto, o mātou te talia i nai, lo whetalai mai i a te i mātou. I whatau waa le tangata, ia mātou fo i o ona i leo ngai lumo o lau fio. Ia mātou te mawhaia lava me umai ala i lo whatas mai i a te i mātou. Tu mau i a te oele vi inga. Nei maso malawa e o ai le whavavau e whavau lava. Amene, amene. Ia, o mai lau fionga anai le nei vai ma le fiafi. Ia, kai mo le whakauranga mōri e lumo le kua. Kai mo whakonga le kua. Nen? Oro, bula lufa le kua, oro maua hau le ora ma le maruti mai a ki ia. Pe hou siak whangau musi maku a inga. Noa le pea le kua mo i makou. Maku iei lia kuhu. Kai hou maku whenua i mga iuso. I le polkalame li aso. Kai mo le avango mo whainka o mai li pasa le launga. Amen. Ia vi ia le tua. O le vi ingai ave le li. Whaftai fo i le tua le tai mai o lo soifua. Ia o lo vai a pea le matango fio le lofo le li i lo soifua foi. O e tama. Ia o lo maua pea le whamalo longa le tua ia choi. Pea fo o portusi o aso lo tātou ola o se mea lofa. Ia, mo. O lo fa popo pe le tu o ina ilu talo la tato o dia le ni asu. Ia, mo ina. Ia vi le tu le o lua ia ta por kalame. Ia. Ia fa tai fo ia te fo ta ma tu so male. Malo fia ta o ave le ni fo i vai ngole o nanga i deli. Ia. Tatu te le fia o no tangata. Mo. Tatu te fia lava o no le tu o mlo fina ngalo. Ia e talo si le lo fo le i o atu ia le. Mana fo yo le nei o nanga mal por kalami. Ia fa man si fo i te mama na tina matua. Ia. Ia o le ala se malosi pe na ia le upu fo i verso tona. Ia le ala se malosi ia te tatou. Ia tatou fia o na i le. Ia, mo. Wa ta pena ta pe se mo boa. Ia, kai. Ta le tapo kalami ne fef. Amen. Hallelujah. La tutato che se letta la tanto kalame.
Pese na watu moli toy lo fanga tato pokalame ya moto umal na wa fayon fa fu mai ile amtanga fo tato pokalame ne fiaf alo fa aftai fa fatu ile sufo sunga ile fatonu le tato nangnei sunga Mike Preta sunga fo fa fenaiga mes fo tua ya le tato o fainga ben fo ya kilani ya fa felo fa to fo in fa tal fatu ya te la to umalava lo fa pe ona awa wa mai fo ilunga tatu wala le nei Global Kingdom TV channel ya moli le upole tua ide aso male aso o lau tau ngal na fai male saito lo to lu le taimi male taimi ya o lo pa u lava i se le fu mai fo ya fu mai lava i fu le ya talo ile tua ya pele fa marsa o le tua ya te chato ya wa ye fa fitau le tu por soi fuanga ya ai o tanto va ai lava i le tua tato te le faia ono strata tato te le faia ono se vai ngastas le lo tato ngalu lue ono le tua malono fina le nei la fiafi ya le tato por calambe le ne fiafi ya le tato o le tato to loto masan ali ana ya o le to loto la foi o masan ya tato mai le tusi ale to speciale salamu salamu momua ya mai le foi po momua e o atu le foi po ono ya el le foi to tusi ka fa tau ka kus ya yo ka fa tau ya fa tau tatus ya ya le la fa tau tatus
Amu ia le tangata ele savali le filifilinga ya miolanga. Ele tu foi o ia i ala o ea sana. Ele nofo foi le nofo o e tawemu. Ai nau o ia i tula fono le li. E mafau foi o ia i lana tula fono le au a toa maripo. O ia foi fa peo le la au o toi tafa tafanu o tafe. E fua mai o fua i ona lavatau. Ele to foi o na lau. Manu ia foi me uma na tfaya. Ele fa peo e a miolanga. Ai peo puto seito a tou o le lea i matang. O le mea lea i le tutuai o e a miolanga i whamsinoma. Ele tu foi tangata na sala i whapotonga o e a miotonu. O wā o sila fia i le li i le ala o e a miotonu. Ai whanau o e a miolanga. O ia o. Alo tama. Kua maua le lei o e ta tusi pali ta upu le nefia. Vi ia le li. Whaftai le tua i lo mafau. Ia o lo whapeo no so sani e to ina. Ia vi ia le li. Ia o se tau loto ua masani e tato. O pepese ma whatau loto e mai ai le tamaititi whato ai loa tau tala vai ane le whafonga. Ia o i le tūlanga o tangata matua e peo na yeisi o ta maa nei anai. Ia o tau loto tuspai. Umatua i tau loto le leia tūlanga o le tusi o le amu ia le tangata anai. Isawa. Tau loto uma i tātou tusi. Hoi ai savali ai polo inga makula pongo le kua. Ia e kiso se mea singalo le kua ki ka mawhai ai kau loko. Ai alo ase ai. Ia e ka ilo pe ke reo. O la se mea o iei polo a. Toli, mana ia. Wa pasingo mai le kua. Ia ka kou. Ia o mea umonga ngai ka ule la fionga le kua langa polo inga mana kula po amu ia le kanga. Ia ngai pa amu ia mai le kua le kanga kai. E wonga ia lu fua ku fua le meo iei ka pulpule le anga. Leo fa pega. Wa ele anga ko mo ia mo ka isi se mo ia yo mara ia ko ile mo ia. Ia ni na. Ke mo mo ia ia ku la ko mo yo mai mo no. Ki ia isi nga fa nga mo ki on ko lua. Ia ia lu sol pu e ku lo fa sala. Ngai ka mo ia le ku. Ia me ka ka ku sa va ia pa ka ko sisi ang polo ia ma ku la ko. Ele se me se polo ia ma ku la ko le ku. Ia ma ku la ko fa le mu. Ula po fa malo. E la vea me yo un kaka. E fa penga. E que ia me o foi meu le kaka a ver ka vale. Ya. A ele sa vale lungo a le erlo ka vale lungo kolos. O le lengo. Tu la fono. Tu la po. Ia que se si pa ese mer ku la po. Ya. Fa penga na polo inga yo mo ku la po le ku. A ka ko sa vale ai ku la po polo inga. E ka ko sa o le mu ai lungo so se me. Ia se me la fa sala fu pe alu tu la fono. Ia, lega. Se manga yo ka mo ka upu ia. Ia le ole ngana pe ona o mai le fia. O se tu si wa tau loto so. Ia. Tau loto o mai tato. Ai se tato e li po ana i au tau o mai tono tato tau loto le. Ia. E tonu ana i vaenga matango fie o lo i tau mai ai ia le faisalamo le po le tu special mo tato. O le fa amu ia le tangata e tonu vaenga o lo fa amu ia iai. E le savali, e le tu, e le nofo. Ile filifilinga ya miolanga. Ia. Ile ala o ia na sala, male nofo o e tawemu. Ai, o vaenga na e tonu. Leanga o vaenga fo ia fa to ila loina i taua. Ia, mo. O vaenga mo mua, o le savali le filifilinga. Ia. O ina le fa tu wai le tamata upu ile neia fiafi. O le filifilinga tonu. Amu ia le tangata e le savali i le filifilinga a e a mioleanga. E fa fena tupu le filifilinga a e a mioleanga. A tatu wa ai le mena to ilano ai ia uso Yosefa. O le ale mena to ilano ai uso Yosefa. Ia. Wala tau pule fa o le oti ia Yosefa. Ia, mo. Le ana o ai na lato to e wale fasiotia. A o fa tau watu. Ia. Ele o se mele le. O le toto, o le iwi, ma le ano. E leo sisi le fai ai. A le alme o tupu. Fai mai ua lato tau pule. O le alme leo fai. Sa vani le ala o ea mioleanga. O le ala le na o ea mioleanga. O le tau pule peo na i taua. Nai. Mo.
Tau puli. O le asa u whaasoa iai i le vaengana le tāpua karama. Papatea mo lo wa manoa, lau sua te ta, por karambi. Sia watu sa fo songi le, vaenga. Le ta ua le polo inga le matu la kono le tua. A whapeo na e anu te fofou wha, fofou se whana se a inga. O la se me te mana o mia e tō e se mai. Ia, e whapena le kaita inga o le amio le anga. Le perfali. Ioi. E whapena le anga sana. Ai a whai a pe ona o whai atu. A whai atu tau sisi.
no le nawa e maua mai le tātou nanga ia o le toi whaawina o le tātou pokalame ia o le manai o le manawa o ngā ruenga pe nei tula fiafi ia e whaamarurua tuai ia ono tulanga fo ia pe ona iai le motusia o le tātou sotainga ia lau sunga anai ia le o tāwa mo toi ola mai tā laina ona nai wha le tonu fo ia pe ona iai le tulanga o sotainga ia whaamarurua toi fo i lau whaafonga ia ai o le tātou pokalame ai on mana mo malbe ona ia le fiafi o le filifilinga tonu o lo tātou tala noa fo i le salamo mo ua ia mai lona fo i pumo mo se yo tulamba le fo i poiono pe ona taulo toina le ne fiafi ia o masani fo i tātou i le tātou salamo le nao se tauloto o masani ai ia pela fo i ona o fai atu e tolu vaenga o lo tala noa ia le fai salamo i le amatanga male o le taulanginga o lana fai o lana o le pesele nei vaenga mo mua amu ia le tangata e le savali le filifilinga a mio leanga. Vaenga mo mua le na. Vaenga lo na rua. Fai mai e le tu fo i o ia i le ala o ea ngasala. Ma le vaenga lo na tolu e le nofo fo i le nofoa o e tawemu. Tanga ila iai o le vaenga na pe ona iai tato porkalami. O vaenga na e tolu o lo fa pe ona tau mawhai e te tai ese le tangata mai la mi o tonu o le atua. Tau mawhai e ave i ta ua ina i e to i lalo lo ta ola fatu atua. Amu ia le tangata e le savali le filifili ngā e a mi o le anga. Pe ona o ta ua le taimi o sola o le motusia le tato o nanga. O le filifili ngā e a mi o le anga. A le sa whai e le filifili ngā uso Iosefa. O ngā filifili ngā le leina. Filifili ngā uso Iosefa whai mai, tātou fasioti. Ale ai awala fasioti e tongi le lua. Vai, ele o ni me te tau na whai se uso. Ia, moi. Ina ia aua ne i tau o i leo langa le sao. Faseina i ta ua ia mionga le fili ma le ti Apollo. O le tau mawhai o le fili ma le ti Apollo i ta ua i filifilinga le fetau. O ina e to i lalo oilo ta ola fatu. Pe a fai. Ta te le usita ia ni filifilinga i le talafea ngai ma lo ta ola au ona i leri. Vi ia leri. Nai. Ia wha manu ruot fo to ida o no motusi o le ta au onanga i le nea fiafi. Ia le o to e so o mai ta o nanga pe ona iai ia le tato porkalame. Ia o le e fa pela fo ia nga ti Apollo iske. Sa o ia. Como foi que Apollo? Vai for que Apollo ia ka foi. E mo ia yo le. Ia o le so no. Mai ele savali le filifilinga ia mi leanga. Ele tu fo yo ia. Ia la ona faina le tangata. O le tu fo, o le kufua. O le anu fo e ko le fale me la ia nga sala. A fa ia te no fo ese mai o ia ma no fo le lo fale. A uete a waifu te tono filifilinga ia mi leanga. No fo le o ia wa. Lo no winga a fa ia te tono. Ia wa au fia o mai tono vai nga le toto. Ele ngata o le filifilinga ia mi leanga. O le ala o le tu fo i le ala o ia na sala. O le anofo i fo i le fo i tawe. To tele yo i tātou e to i lalo le soifua o ona. Ona o le fata wemu i stangata. Anai. Ina sau silfia i tulanga o le ola fata wemu. To i lalo ia tātou Samoa i lisi Samoa. O le piano i lisi keusiano. O le ola tau wemu. O le ola tau fai. O le ola ai le si tangata. E sa na pu fatus. Ia e moi. Ele me foi antes se. Ia le. Tá ia more sa wanga no suarta ta. Bet. Ta por calambe. E foi asa o le ia la sa wanga venga. Bet. Ta ka fekti pata wemu. E pe foi me na. A tato mafo foto pupu nga tato ori fa olo Yesu Kristo. Ja. Ja, na mali Yesu o ang salama
Ya sa fata we mo ta va fesa me ora yo fi oto esu mole e fi o mai esu mole le fa tanga tanga ai o mo fa le vai tala ya esu po la te le lo po le tanga amen sa ole ni ya me tongu ata o me ole fata we mo ma pa le anga tanga ala sa tanga mo se me le ya te o se vai malu po de ora se me o ma fati ai lo fi ngar po mo o va pena ya te fata we mo ya amen fata we mo ya tanga ono o mea le sabani lungo polo inga tula pono le li ai asaba bali ai polo inga tula pono le li ia pa penale la ve ina mai o tato ai solo io la wa tal tungu ma fa ke siamo ma lo e vi ele tato taxi ai polo inga tula pono io ai ona ole tamata o se la pata inga e pe wana o se tima inga ale faisalamo ia te tanto ia wani o tato wo fu i filfilinga nei ia tato te langona ha ma tato i loa o tato tangata ua talia al fa tanga le li o tato fu o tangata e felata i le tato mafutanga ma le tua i le aso haleluya tu so ina tato te e fiso tai ma ye le tua ia te tato ma tato i loa i le mea sa o ma le mea i le sa o la o tala no ma ye le nganga o le ia te tato le mena ia au te alu le wala na tangata le so ese mai dal vai ngana au te alu fale na ia ai no foi se fale le ola ile nganga ia au te alu ya na ia e pe ia fa pegare van la usavo so ali ta pe fa pegare so kwa tato amen e vai o fia finga lo tata mo ma ko e to finga no fia i mea e tau to le se me spara po to nga fa ini me va pega po te pele e po se kaisi se me va pega me fa fia tu se va pia lo fa fia no ma ko pe ai le amen ele anga ina tai se no langa ia vi ele ai ala tua ia ta o tu me pe a sa a ia na pe una na tu anu ye pe la ina mai ta ite mena awa foi la ta o tu yo esa le ya lo so no wa foi la pe on foi mai ele tu fo ile ala o ye ela la ona e sala o le tu fo ile fale o le ile be o ye le sala ai awa la ve tu fo ina ile ba la ta fo ye se me la fa ina itau tate savavali tate fia tate ona i le li yota ua nganga ma fa mo lalo ai te lola o lo tala noa fo i o le ngata o lo lu tawina i ta ua ya awani o taso so i tangata mi o le anga o le mea savavali ai o le mea no fai o le mea ai tu ai awani o tala talata ye ai o lo apo ai mai fo i ta ua o le ala me tau no fai ai fa mai o tana unau i le tula fono le ia ia tana unau i le tula fono le nai mea mo i le sa wa lo suwa ka mea nga fo fa ya ko ka por ka me sabaria ia mo ia alu la pe me le senge o lo ka vale amen alu no la ia que si pa se lo mo le inga ia e sara lo se sala que le pe ave mo ri el cura po me va pegar men esa le ia alu wata o la mo fai ko lo si lo wala ka mo e ka si ia a pegar por inga mo cura po le ku la uanga ka ko mo ia mo la lo ia ai nau o ia le tula fono le ile ao a to marpo amen e fa pena le olanga o le tangata sa ili le mo e ala fo ila ona a fia i ta ua i to sina o le soifuanga ona ua tale sa ili le mo nau le winga nau le upo le nau le tula fono ma fau po le fa mai antu spaia e fe tau i le mea marfina ngalo le tua o atu la fono le ia o tala noa i tula fono o e te ngoi o e te murilua o e te
mana o fua le fale o le lua te tua oi o tu la fono na le yo le tau na ma fau ye ava i lo to ma lo tina alo fa tu i lo li i lo tu e pe o e lava ya te oi mo ringo tu la fono na ta tu te moi mana tu na tu ai ta tu te mo moi le po ta tu jal hallelujah ya ai o lo fa o pelta por calambe ya le wata watu o ala ni afa pe o le aru ese mai o wala o le tangata mi o le anga ma ele savali yona ala ma ele tu fu ele ala o yang sala ya pete e tele no fo i no fo o e tawemu o di fa mon yang ai tatu te mo o ala ni fa mon yang ai tatu on tatu mo fa mai e pe tatu o le o ia fo i fa pe o le la au to to i tafa ane o le vai tafi o le la au wa to i tafa ane o le vai tafi e fua mai o na fua i ona lava tau pi sin ta roa e la au le ia e la sau no ga ia la tau roto salamo le a tu tele fa vingar la au le por la au ne tu te le tu pura o la usu amen ia la sau o la o fa tu sanga Yesu tangata tangata tu pura o la usu si pa tau si pura inga ma tu la kono le tua ai fai vole sta ia ai mo mai mata yo sulu lima ele me ta punga sulu fa ai la fai el petalinga nga Yesu il ta waso tu pel tangata ta waso ia ta ia le sta waso a pa u ia le lua ia pa u pe ia la fa mo tinga no le tu o tinga no finga no le sta io tato ben ia vi ele pe fa penalo ta ma ko fa a tato le alo fa la tato tu tato e ora mai le so po men ia pe fa penale le ta isa ma fa ia vi ele ta ma fa lo fa le tu ia la ve ina ta ita le tu pula lo ta isa praise God pe la au tu ta fa no le vai ta le mu vi ele fu mai fo yo ta fu mai fo le men fu e nga ia vi ele ia pe ole tu langa le na ai le mata ile tala noa mai o lo fa tu sali tangata mi ole lei po tangata mi o tonu ile la au e to i tafa ane o le vai tafe ai tanga i so o tele o la au ia o tafa o le vai tafe e tele o la au e o la le la au ia e tafea ale a la au te ia le wola ia o tafa o le vai tafe au le la au lea o lo tala noa ia i vaenga lea sa to o le la au na to le lei o tafa o le vai tafe Nono wingo le la au e to yo tafa le vai tafe ia le fa moe na le no to ia ola le la au ma ia fua mai le la au ni fua le lei na fu lo ta u le tusia Jeremia lo ta u fo ile mata pu so ma fitu e na lo tala no ai fo ia le lo ta u fo ile la au le o lo fa tu sai le tangata ami o tonu ma le tangata fa tu ile o lo fa tusa ile la au to i tafa ane o le vai tafe e fua mai ona fua i ona lava tau o lo tala noa ile i manatu ma mafofonga le lei o ame tutupu o soifuanga na te loa fua i ona langona na fai unga mana filfilinga e fai e le so na fai se filfilinga e a fia ai le si tangata e le so na fai fo se filfilinga e oti ai le nganga o le si tangata aisia o le mena ta o le fua mai ona fua i ona lava tau e le to ulu fo i ona lau le ale fa matalanga o lo tala noa lava ngai le tangata fatu tua po le tangata mi o tonu ia po le tangata mi o le lei fo e le to ulu ona lau o lo aisia e le mawhai ona ta feala na to fa e mausali e maua e mau manatu e mau langona lava i taimi uma aisia Yanga o lai maulo na fatu tua i le tua. Yanga o lai mausali lo na fatu tua i le tua.
o le tua e au maia ia manuia le tangata ami o le lei ma le tangata ami o tonu ia le manai ia o whamanianga fua mai ona fua iona lava tau e le to ulu fo iona lau ai whai mai e manuia fo i mea uma na te whai mai o le manuia lea ai tanga i lai le tu se iona mia na te tala noa whai mai e so solo tu fo iona o le ngaruenga lilo le a le whai o le alu e sapalai e sa ili mai mea ai e o lai fo i le sila au lai au tafa o le vai tafe feo ye le ta fa lango o ta fa lango i le tua hey man po ta fa lango i o ta walava manos hallelujah mo ia tangata o le fai ova mo na fa tuanga wa o mai le la vela o mai aso le anga e mausalia e mau ano na fa tua i le tua praise the lord anai kai mo lo wa ngo tele manuia mo el tangata e fa lango i le tua la sa usa no nga na vai le ta o manuia fa manuia i le tua ya te ta ua ia pe faita te sa ili le tua tausia na tula fono mo ne ora kasinga na manguio ka ika mara ka whagau pa ka pia le lima ka sisi a polo inga ma kula pongo ia le yo kele fa mangianga mo mo ye o fuanga la au ka ko ke mo fa mangianga fa mangianga mai le li ne ka ko ma fo ko ye kele fa mangianga mo mai a ka ko anga kausi ma fa pa le sia ka pa ngau ma wa pa le ma ko mo fa le ye fu mai anga fu mai le fu le amen fu ai anga kausi ka ika ma ko ai ma pa ngau ma ka ku ai ngu ma nga nga pa ia le tua e fa penga pa mo ia ma ye ka a fo ye pe no ta wo o le solo le na le nga o le solo le e so se me pa ye le ai e maua mai ye me ai maua mai ye vai e wale sa pala inga ole ola le le yo le la o le ngal winga na le ale fai e fa lango fo ila ye e manu ia pe na ta ua a ola le la au le o tangata e fa tu i le e manu ia ila na fa na manu ia ilo na inga o e umala to te so tai e manu ia atala noa le manu ia so se me na te faia au e pe ona foi mai e manu ia foi mea uma na te faia a te langa la usuta pese lona rua ole ai lo le sunga ko vai foi le ne fiafi ai le to umi fote me ta por kalame ona lo fai ma tau fale tonu mele no ta to pitonu ne ya salo po rungo bongo fes so video rungo bongo ya fa malu ruo to fai ma pe el ta to nanga ne fiafi ona le pesu e sua no mori e lo sua fa e lo sua fa ya to
tau a olo a lele ele fa tu saina o te vivi ia te oe ele tu tato pokalame manai el manavo nga venga ya tato mata upuna pe ne fia feeling tonu ana ya voli tala yo pu mai awa o te fili fatasi malo tua a fai o feeling te lo fili male tua ele ai ya se me ole fa le tonu wa pe ya fo na fai mai le tato le tatalo fo le li o fo e te ina i matou i tofto fonga Aisha, ona si le fia le tua ele ma fai le tangata ona talia tofto fonga. Fa pena se la ngona o le tato pokalame pe ona au mai ai se fe au mai le salamo mua ia por pese fo ia tavita. Mai amu ia le tangata ele savali le filinga e amio le anga. Ele tu fo yo ia le anga o ia sana. Ele no fo yo ia le no fo e tawemu. Hallelujah. Família foi o fa. Ele fa pea o ea mioleanga ai pei o puti o saito i lantou ua le lea li matangi. Hallelujah. Ele fa pea o ea mioleanga ai pei o puti o saito i lantou ua le lea li matangi. O le mea lea ele tutu wai o ea mioleanga i le whamasinonga. Ele tutu fo i tangata nga sala i le whapotopotonga o ea mioleanga. A wa o si la fia le li le ala o e mi tonu ai fano lava le ala o e mi le ya mo mi ia le tua ai tato por kalame le ne fiafi ya tawa fo yo na au mai esi na fe au taua mai se fo yo le manai yo le manavo nga luenga ya vatu sina lu tau o lo o ai ina lava i tato i le savali mai le tua elena le totasi elena le tolua elena oe po hai le tatu umalava tau ni tatu alo ese mai ile ala o ya miolanga tau ni tatu ese mai ile me tatu te loe oti ai o tatu ngana ia le ai tatu fa malo lo si fa ia le fina ngano le tu ia tatu ilo fo yo tatu valawina o tatu o e o filifilia le tu lo no winga a fa filifilia tatu le tu lo no winga ile tau lan tatu ia ile no fo we tau ali mo ele tau na ko ele lo vara ulinga ka ko oi a fa ele a fa o tato o e filifilia le tua o lo ia o tato tofi tono e karesia o lo ia o tato wa fa e fo i tato ele tua ele tofi ma vala wina no wina ia tato fa tete no fo le no fo we tau ya es el mago ya yo pe ka ko mago poco e poro e mo ko la ko le al fa lo yo ka ko le o ka sisi e mo ka sa vori ye lena ye le la vorti ngalo ka para ko wa pi pa pegar so ko ka ko pe ye mo ngo fe fe au ya pe le mo ya e me pe si fiel ka fe fe au praise the Lord ele mo ko me mo ele o la mo yo o e mo ka ko mo yo le ku ya
Pio ka ko ye ka ko pokaram. Amen. Ka ko fi sa ili mong ia pa le lo ka ko ke bo. Ka ngo ka ko mele. Ye le. Por assim ka mai be ka mo fai. E aqui ga esse o ai ma ko ko ngo ko ku. Amen. Ile mo mo nga lu nga pa ia le tu. E pa ia inga we. Praise the Lord. Pa ia inga we le ku. Ma ko la o pu nga fai se be ko ku inga ile mo finga. Ye le. Mo fai se o ai. Ya, ye le. Mana ia lo fa so, mana fo ilo. Lau ngani fo i male fa malo si le ne fiafi. Ia fa pena la ngona o sa vali le ne fiafi. Fa ia stato filfilinga ton o la filfilinga ton tato fa ia. Aua tato te sama vali le ala we a mi le. La filfilinga ton tato fa ia la filfilinga tonu. Aua tato te no foi no fo we ta we mu. O foi tato te awa foi tatou te tu ile ala o ea mi o le anga. O le ala o ea ngasala. O nai vaenga nai whato i lana o i ta ua. Ia whaia se ta filfilinga e te tau na whai. Filfilinga e o lai o ta nganga. Ia ma fia i pele tua e whamanuia ta ua. E taluai o na wa o mai fo i le si ui o le tatou por kalame le nea fiafi. Ia e ta pese munu. Toi. Ai fa fitai lava le tatou tunu u le fa fonga mai ai to tasi al mapesi ia ma fa uma to ile ma por kalame le ne fiafi ia e se upule na u mfai fo yo le tapena ina le ne fiafi ia ma se tomane ia nai ia wala fo ia le se upu fa malosi mo tatou ia tatou te va ai pe ile tua ma no no fina ngalo ma se tatou anga i luma ia ai le alwa tu ma pese le tas ia ona fa mai ai lo le ma por kalame le ne fiafi Kapisena. Hallelujah. Ya lele.
Oh, Mama, oh, Semeya, Eloma, oh, Loma, Iele tua, malo pes, alo pes tama. Iele tua fa taila vai le. Ya ona ole tato ma tanga le ne fiaf. Ya va tu fo ile nga fa malulu ya ona tu laga fo ole tato motsio ole tato leina. Ya olo si fia lava ile tua yo no tau mo fa lava se le ya to ai tu langa tato unanga. Ya ai o te le dom salo so ta ingala fo ile no nei ma to pitonu. Ya ona lo faisi sa vili o mato pitonu fafu mato ele nga fa malulu yo no motsia fo yo tato nanga tenu sola ya ai fa tele mo lo mafta mai fa tai le io la ufainga bega sunga fo fa fenga fatua ya ona tulanga o le no futalo ya o ya ile ufainga bega si au mga bega nai to a fo to no moto malawa ya mo dia le nga fa tai ya se foi la fa tai le fiaf yo no se to manei tu sa male sai ya ele tau vino le ma por calame le fiaf fa tai ya te la to uma yo lo fa pe ona komeni mai le tato por calame ya o rituale nganga o le fa tai ma lo lava lo on sai mai ya mai fa fonga mai foi le tato por calame nei yo le tano lava le tua ya lava le anga le le tua o ani fo fonga yo to le ne fiaf ya wo manuina lava me uma ya le fata simayo le tua ya ise vai na te fia sa no ye na ele fa mo ina tapo kan pa tai ele se bo to ma ko ina la fa tai tua la fa mo ni ala vai il tato per calame il tato per calame ya le pa mo ni tele la va tua ya to fioma ma to mo faino tato por calame mo welma no a virtual ma por calame marsuga la o nei ya va yonga kai lava ya to mo via lava lo perio to le tua ma to wa luenga poi per so fu ma le lange mama o to amen kai lava mo ma no via lava ne yaso tato fai le talo ya fa tele tama ya la o fio le nei fo tu la fiafi ya o mato tau no mai fa wina fo o mato por calame nei o manai o manavo ngal venga mato fa tonga i la o fio ya i pele file mo la o fio lungo la fa nau fe wai fo i tofi ngal venga tu le nei fiafi ya i le ngal le yo la o fio malanga inga fo lungo o wala tele ya talo lava ya fa tau mo mawina ni fa la fa fo se o nanga to fo yo lungo le ala tanei le i talo lava i la o fio ya fa mia la o fio ya i pele fa unga la o fio ya te la tolo fa pe na o mai ya wala fo ni nei por calame ya fa mani fo ila o fio le so ya mike ya wala fo to veina o ni fo ya o nanga talo fo ila o fio ya te la to lango la sua sponsors es SLL lo la to lango la moina e nei o nanga ya ile manui o la o fio lunga ya te la to tu mo mai la te ma to le manui ma le file mu ma ya te o lo ma to tua ya ma ya Yesu Kristo lo ma to li fa o la ya lo na la suaf pa ia o matou talo tu nei amen amen ya kai ya le tua fa mo tele le tua mo tato proclame yo no swafo Yesu amen so for me nuia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com
Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.